Halo, kumaha damang, saatnya Anda menyimak berita Jawa Barat bersama saya Tabita Putri. Sejumlah berita menarik akan kami sajikan untuk Anda, berikut 3 berita utama hari ini. Diguyur hujan deras dan diperparah luapan air dari Sungai Cipager akibatkan banjir bandang di Cirebon. Waspada cuaca ekstrim 5 atap ruang kelas sekolah dasar di Kabupaten Bogor ambruk diterjang angin kencang. Tim Densus 88 menangkap anak di bawah umur yang diduga terkait dalam peristiwa ledakan di SMA Negeri 72 Kelapa Gading, Jakarta. Kita awali informasi hari ini, hujan deras diperparah tingginya debit sungai Kiriman dari hulu membuat jalan utama penghubung Cirebon Majalengka terendam banjir pada Selasa malam. Ketinggian banjir hingga 60 cm membuat banyak kendaraan bermotor mogok. Selasa malam, jalur penghubung Cirebon Majalengka di Kecamatan Sumber dan Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon terendam banjir. Air banjir pun cukup deras sebab air bersumber dari luapan sejumlah sungai yang meluber dengan ketinggian mencapai 30 hingga 60 cm. Sejumlah kendaraan bermotor pun mogok hingga membuat arus lalu lintas macet seperti di Simpang 4 Talun dan daerah Kelurahan Tuk Modal, air pun menggenang cukup tinggi. Untuk mengatasi arus lalu lintas, petugas diterjunkan ke sejumlah persimpangan yang menjadi simpul kepadatan. Petugas secara berkala mengatur laju kendaraan baik dari kota Cirebon, Majalengka maupun Kuningan. Langsung terjun satu poton untuk bantu pengaturan. Alhamdulillah perjalanan sudah bisa lancar kembali. Emang di perempatan ini tadi sempat banjir dan? Sempat karena curah hujan, kita hujan dari sore tadi ditambah maghrib tadi lumayan cukup deras. Kita air dari kiriman dari arah Kuningan ke sawahan itu turun ke sini, meluap airnya ke jalan. Selasa dini hari, banjir mulai berangsur surut namun menyisakan sedikit genangan. Sejumlah petugas masih disiagakan untuk mengatur lalu lintas yang cukup padat di masa libur Natal dan Tahun Baru. Maruli Habibi melaporkan dari Cirebon. Sementara itu, guyuran hujan diperparah luapan air dari Sungai Cipager akibatkan banjir bandang di Cirebon. Arus deras air membuat sebuah gudang supermarket jebol. Puluhan kardus makanan hanyut terbawa arus. Tinggi, sekitar 1 meter lebih. Warga alami panik saat banjir bandang menerjang Kecamatan Sumber, Kabupaten Cirebon Selasa petang. Air setinggi 1 meter meluncur deras melintasi kawasan permukiman. Banjir kiriman dari wilayah hulu Kabupaten Kuningan akibatkan gudang sebuah supermarket jebol. Puluhan kardus makanan ringan hanyut terbawa arus sungai tak jauh dari area gudang. Sejumlah warga mengumpulkan barang dari gudang yang hanyut melintasi sungai. Banjir yang menerjang 4 kecamatan yakni Sumber, Plumbon, Weru, dan Tengah Tani disebabkan meluapnya sejumlah sungai. Intensitas hujan tinggi diperparah derasnya kiriman dari hulu membuat sungai tak lagi mampu menampung debit air. Mungkin beberapa hari kemarin gede banget tuh, cuma hari ini hujan deras cuma nggak lama. Nggak kayak sebelumnya. Kalau misalkan sebelumnya mah hujan deras ya aman-aman aja kalau di sini aja ya, tidak ada limpahan. Ini kan masalahnya limpahannya itu, Mas. Ini luapan Sungai Cipager ya, Pak? Cipager ya, Pak? Cipager. Cipager. Pemerintah desa imbau warga mengungsi setelah debit air Sungai Cipager naik. Sebagian warga telah mengungsi ke gor desa. Kalau rata-rata 70 kakak dari 50 berarti 350 kali 3 aja berarti sekitar hampir 1000-an. 1000 warga kami yang terdampak. Terdapat 5 kompleks perumahan di desa Dawuan yang terendam banjir dengan ketinggian mencapai 120 cm. Maruli Habibi melaporkan dari Cirebon. Sementara itu di Kabupaten Bogor, salah satu sekolah dasar negeri Porak-Poranda diterjang angin kencang disertai hujan deras. 5 ruang atap sekolah ambruk hingga tak bisa lagi digunakan.
Usai diterjang angin kencang dan hujan deras Senin petang, beginilah kondisi ruang kelas di Sekolah Dasar Negeri Ciketuk, Desa Pangkajaya, Kecamatan Nanggung, Kabupaten Bogor. 5 ruang kelas di sekolah ini pun porak-poranda. Atap yang tak kuat menahan kencangnya angin pun ambruk menimpa seisi ruangan kelas. Akibatnya kegiatan belajar mengajar sementara dihentikan. Tak hanya ruang kelas, namun atap ruang guru juga ambruk. Beruntung saat kejadian, semua siswa dan guru sudah tidak berada di sekolah. Terjadinya pada hari Senin tanggal 22 Desember 2025 jam 18.30, yaitu habis maghrib. Lagi kejadian itu saya langsung meluncur ke sekolah. Ternyata sekolah ini sudah ambruk. Itu yang ambruk itu terdiri dari ruang kantor, ruang kelas 1, kelas 2, dan kelas 5. Ada berapa banyak ruangan Pak yang roboh? Jumlah ruangan ada 4, ditambah dapur jadi 5. Jadi 5 ruang. Kini pihak sekolah berharap kepada pemerintah setempat agar secepatnya memberikan bantuan agar para siswa bisa kembali menempa ilmu. Asep Solihin melaporkan dari Kabupaten Bogor. Waspada bencana dan cuaca buruk saat libur akhir tahun. Seorang bocah perempuan terluka tertimpa pohon tumbang di kawasan wisata Lembah Pejamben, Kota Banjar. Sejumlah orang bergegas mengevakuasi bocah perempuan yang tertimpa pohon berukuran besar di kawasan Lembah Pejamben, Kota Banjar. Korban yang alami luka di bagian kaki dan kepala dilarikan ke fasilitas pelayanan kesehatan terdekat guna mendapatkan pertolongan medis. Peristiwa bermula ketika bocah dan keluarganya berteduh di dekat pintu masuk kawasan wisata alam. Tiba-tiba hujan deras disertai angin kencang melanda dan menumbangkan pohon jenis angsana. Korban dan keluarganya sempat lari menyelamatkan diri, namun nahas pohon menimpa korban dan sebuah warung hingga rusak. Pohon tumbang karena angin yang cukup kencang dan hujan yang cukup deras. Korban dibawa ke dalam, anak kecil menderita luka-luka. Petugas BPBD mengimbau warga waspada potensi cuaca buruk saat libur akhir tahun. Eko Syabuni melaporkan dari Kota Banjar.